Engineer Baclao, Marinhaga. Hello, good morning. Yes, sir. Well, meron tabi, engineer. Gusto mo nang ipaabot sa imo, ali sa DCGB ang pagkakaunin pasasalamat. Kasi ito tabing naging effort na maggibonin mga lakdang sa pangapudan kan mga kababayan tapo dyan sa Kamalig. Susog sa saindang naging, naging request kan mga nakaaging aldaw. Tabi, engineer. Hello, engineer. Hello. Oh, yeah, medyo makusog sa feedback ha. Gari pinakusog mo sa radyo. Pero sabi ko, gusto mo, tabi, gusto mong tawanan ka, ang grupo mo sa PEO, boda so tropa mo, nin pasasalamat tabi sa naging aksyon nindo, naging lakdang sa pangapudan tabi kan mga kababayan ta dyan sa Kamalig. Kusog po sa indang reklamo kan mga nakaaging tabi, engineer. Kuya lang tabi, Henry. Ginebo mo lang so trabaho me. Oo, ta. Sabi nga natin mga text ka digdi. Siguro, naarog kaya ng gibuhon. Yes. Pero maski yan normal sa endo, sabi nga natin mga listener ta, mga bagay-bagay na dapat na taonan sabi nga ni recognition kan sa tuyang mga kababayan ta. Mga arog na sa endo ang dapat na pangarugan mga nagtutukaw sa gobyerno. Sabi kan mga texter ta. Ay, kuya lang. Salamat sa pagka-preserve ng ginebo me. Pero, para sa mga Henry, iyo po yan, inuralan na sa gobyerno. Iyo po. Natataya akong kami dyan. Iyo po, oo. Okay. So with that po, engineer, oras na magtaon na sa endo Go Signal Giraray itong mga kaoro nindo kasapon sa ex-Kapitan Nueva, buda sa iba pa. Anda na po kita na magpuon kan sa endong gigibuhon tabi sa lugar na ito kasabayan iba pang ang lokal na gobyerno as in ang district engineering office. Ang iyo tabi, Henry, halat naman lang so ito nga bagang so agihan. Yes. Actually kahapon marin sa pag-uron with Mayor Caloy Baldo and District Engineer's Office, panginot ni District Engineer Asutaya. So naging marayan pag-urulay ni kasabay itong mga stakeholders. Iyo po. So nagkaigo kami exchange by ideas kung paano gibuhon. And to sum it up, nagkaigo kami na talagang pakarayon ito. Magayon. Karabangan na lang. Oo. So sa partikan Irrigators Association, kakaulayan nila sa mga memorandum na so aron ito man sa salog. Na kung pwede matawan dalan, matawan parang right of way since dapat man talaga igwang agihan dyan sa mga gilid yan salog. Yes. Na kung may mga araw kayo na pagkakataon, may irayon. Opo. Madaling maka dumanan mga ekipahe. Yes, duman pa lang sa meeting nindo, engineer, nagluwas duman na may plano palanda sa consensus nindo na bugtakan kitulay buda tinampo pasiring duman sa lugar na ito in the future oras na mahusay gabosaan mga nag-request nindo sa mga miyembros kang Irrigators Association. May plano ka mo? Iyo tabi, Henry, pero yan sa mga napagkarasurunduan na mas magayon nga kung magkaigo kitinampo duman. Iyo. Parang road dike. Actually, kung totoo son, na sambit ko na ba kaninot, na iyan na sa Water Code of the Philippines, supposed to be 20 meters talaga yan, both sides. Opo. Pero kung yan, maski ko na matawan mga 6 or 8 meters, makibuang kitinampo dyan, nagbalda na yan duman sa Ligban siguro, gutok. So magagamit iyang magagamit iyan mga paraoma sa pagluwas kansin ng mga produkto. Yes, very good. Okay. So with that po, engineer, ano oras na maplansya naman kang asosasyon so sa endang magiging papel? Susug po sa na pag-urunan, di makapuun-puo na, asin mahingga na nasindakan mga bagay-bagay na sinang namamatayan niyan para makapagpadagos naman kan sa ng paghahanap buhay. Ano tabi? Iyo tabi, Henry. In fact, tawang ko man ki-update si Governor Bichara regarding this and he's very supportive. Sana nga matabangan pa itong mga paraoma especially now na tag-ura na. Yes, tama dapat yan. Dapat makinabangan nila itong more or less 100 hectares. Yes, Basta yaw ang suportakan sa tuyang gobernador, mas matatapos tuluan sa mas talong madaling panahon. Sa ano tabi, engineer, so naging lakdang kang, tadi ko karang kukontak si Mayor Baldo,
Ano so naging commitment po kang LGU sa Ororon? Ang naging commitment na ni Mayor Baldo, matabang siya sa pag-facilitate kan ito bagang sa mga agihan, Ayun. mga Oo. pagkaoron kay itong mga konduman. Tapos ito pang pwede lang itabang. Iyo. Tama man ang Kasurundo kami na tarabangan na lang tanganing mas madali. Iyo, oo. Magayon, at least, at sa bagay, LGU na trabaho talaga itong coordination duman sa mga lugar, di ba? Na Iyo po. matatrabaho nindo. So, sabi nga ni sa report ni Jimmy, naging magayon na sorry no. Pero naging ano yan, sa iba ba tripartite, ini quadrotite. Di ba? So LGU Kamalig, kamo sa PEO, provincial government, sa Engineer Azotea sa district board, sa mga stakeholders. Mas magayon na resulta. Opo. Engineer, iyo man sana po. Salamat to na maray tabi sa inyong lakdang sa bagay na ini and pagipaabot man kay Governor Bitsara sa pagtaw sa inyong Go Signal asin suporta na matabangan tatabi ng mga residente sa lugar na hanggang Kamalig area. Mabuhay po kamo, Engineer. Ingat po. Salamat tabi and good morning. Opo, thank you so much. Mga tugang Engineer Dante Baclao, okay? Di ako madali lang tabi nalda. Garo di ako di ako matukaw kung di ako makauron si Engineer Warren o galing pig-text ko baka nasa meeting ini. Pero maluntang makauron siya. Pero ako mamataw ko siya mapasalamatan mga tugang sa naging kaskas kan sa indang hero. Bako lang kita puro no mga tugang sa mga negatibo na pigigibukan sa tuyang gobyerno sa mga issue kung ano-ano. Pero kay po ang taonan ki rekognasyon o pagmidbid mga tugang ang pigigibo na lakdang kan sa tuya tabi na mga ahensya, mga tugang na nailingan munin magayon tabi na trabaho sa tuya tabi na mga kababayan. Okay. Kaya tawalin na si Engineer Warren, Engineer, madali lang balikan ko si Rich. Ara mo, dahil po kita pwede magtapos mga tugang kang programa na dahil mapasalamatan ini na mga taong ini sa indang laging lakdang ta. Parte ini kan sa tuya na proseso, as in monitoring, sa tuya tabi na programa, na bako sa napuro kita tino, di ba? Mga kung ano man. Kundi, sabi ko nga kaya po na mahiling ta, mga tugang ang lakdang na inita. Hindi po ang nagtrabaho, as in dapat matawan ng taki. Sabi nga ang sendang seryosong trabaho po sa tuyang mga kababayan, dapat na mag-graduate ini sa iba. Engineer, maray na aga tabi. Yes, good morning. Hoy, pasensya ka na, garungan niya ako baka nasa meeting ka, kaya nagbigay na ako guminapod si mo. Pero, napapod ba po ako, Engineer, personally po, gusto may kamong pasalamatan ang sa imong team sa district, so mga tropa mo, sa indo pong naging makaskas na responde sa problema duman sa Kamalig, asin po sa naging meeting nindo kasuhapon, sa reporter mi, yaon duman, nag-cover kang ginibo nindo, na ugma-ugma sa mga stakeholders sa indo pong makaskas na aksyon, tabi Engineer. Primero, congratulations po and salamat na maray sa aksyon nindo tabi sa bagay na ini, Engineer Warren. Salamat man po Sir Henry sa DCGB, kay Jimmy Nasalita, sa mga kaibata dyan, para ma-address man po sa muya ang mga pangangaipuhan digdi po sa Albay 2nd District, sa Albay 2nd District po. And then kasuhapon po nagkaigwangan po kitang coordination meeting together with the provincial government, with Engineer Baclao and the LGU of Kamalig with Mayor Caloy Baldo, together with Kamalig. Residente po, and then mga opisyalis kang mga barangay na concerned duman sa tuyang dredging na gigibuhon po dyan. Actually, sigwa na po kaming quick response team na pinadara po dyan from Albay 2nd District Engineering Office. Instruction po ni Congressman Joey Salceda na gamiton mi muna po so equipment mi na kung ano po muna makakaya duman sa start kang area. Pinakula po ang area. May dakula po na fund ang kaipuhan ta and then equipment. Today po nga duman po ako kay Director to discuss
these matters para po i-request na po tulos. Aram naman po sa gobyerno, kay puwan taman po mga dokumento para po maayos po itong mga request na yan. And Opo. so mga concern po duman na na di-discuss ta naman tabi. Yes, Now, yes. may ongoing po kita duman na muna, pansamantala na sa abot ng makakaya muna kan district office Opo. na so equipment ta duman tara mo po Sir Henry dakula po ang budget ta na kakaipuhanon ta dakula ng area. Iyo. And yun sa mga proposed project po naiyaw na po duman so team para i-validate kung arin po ang mga dapat po na ayuson na structures duman Opo. na mga for repair and for funding po. Kasuhan po, magayunan po so kay Engineer Baclao sa office niya together with his staff nailing po duman. So kadakula ang kang area talaga nag-drone man po sinda and then kami may drone para pumahiling mi talaga kung ano ang sitwasyon po muna. Iyo. Na may naman po kung ano ang pwede ming ibuhon po na mga medios muna. Opo. Pero ang gabus po pigagibot naman para sa sa Yes. digdi as Yes. public servant po kami trabaho lang po Sir Henry. Salamat sa sa muya na mapaabot. Kaya po digi sa Albay second po kung ano man po ang bukas bang opisina permi sa kung ano man pong concern and then tawan mo pa kaming oras para ma-actionan. Siyempre Yes. po sa kadakulan man po ang piga Iyo baga. we will do our best po. We will do our best and Yes. importante po ang communication po and then yung mga resolution po sa mga barangay please lang po in-explain ko nga duman so right process ta na from the barangay officials sa barangay Opo. may resolution po kita going to the LGU kang mga and then endorsed by the mayor sa Amuya kung mapaduman man po kung saan man na kay Ribata na agency like sa Muya, sa national o sa provincial sa magtatarabang-tabang po kami para maayos po yan. Thank you very much po. Opo. Engineer, Opo. may tigahalat pa, although gari may kumpalan may papel nagigibon sa Irrigator Association para konsultahon sa mga kababayan ninda, susug po sa mga miyembro ninda, susug po naman sa indong naging rekomendasyon. Pero sa iling, kung madali man sana itong magibo, kan sa tuyang mga stakeholders naman, sa area pong ito? Yes po. As discussed yesterday po, napag-urunan mi naman po, nasa inda naman po. Basta Yes, sa Muya po, sa yes. national government, sa DPWH po, sa Muya man ang sa puyang parte po, gigibuon mi man po sa abot na makakayta. Iya po. Siyempre, dahil naman pwedeng dahil po aksyonan yan. Kaya, Yeah, pero yeah. po, ang importante, sana po, ma-budgetan tulos po yan. Kaya nga ang mo po is quick response muna. Kasi mataguro Yeah. na po. Tama. Kung ialatuntan, 2022 budget po, Ay, sus, bagay siyempre, kita. maabot na ang taguran. Kaya, Iya po. may, magkakigwa muna kaming palliative measure duman. Opo. May pinag-urunan na po kami na Engineer Yes. Baclao. And thank you Oo. very much po kay Engineer Baclao, and then kay Mayor Baldo, na kami man po nagtatarabang-tabang together Yes. with provincial government and LGU po. Opo. Mapakawas Kamalik lang po. ito na kwan. Ito lang na tubig na initial na mapamahali as in sabi nga ni mapahiwas-hiwas. Ako lang na pong tabang sa mga farmers ta kung magkaiga mang gipag-uran sa maabot na lawan, engineer. Yes po, na-discuss naman po yan. Yes po. Na-discuss Oo. naman po sa Ito MD. pala na proposal Opo. na nagluwas ta duman sa meeting na mabugta ka mo kitulay, buda tinampo duman. Saro po sa mga itong plano in the future. Tangani na mas makaskas ang transportasyon sa mga lugar na ito, tabi, engineer. Yes po, may mga plano po kita duman na pero siyempre we'll still validate and Yes, then yes. we will propose and then siyempre Opo. i-coordinate ko po ang sa regional office kay Oo. director Oo. and then siyempre sa mga proponent na pwede tang may release po ang mga projects and then siyempre po together with Secretary Mark Villar Oo. mapatabagan man po kitang tapang. Yan, Pati pala sa mga basura. Gusto mo ng harakwatong kaswapon?
sabi, ni, sabi ni Jimmy. Kung sabi na, sa muya naman nga trabaho yan. Kami po, Sir Henry, duman lang kami sa Iyo baga. Iyo baga. Okay. O, Engineer, salamat na maray Okay. tabi ha. Ingat-ingat po Yeah. kamo and congratulations tabi. Mabuhay Yes po kamo. po, thank you very much po, Sir Henry. Okay, thank you. All right. Mga tugang Engineer Warren Azotea, ang District Engineer po, mga tugang sa 2nd District, Canalban. Report, hali po dyan mga tugang sa luwas. Nasa linya po si Jimmy Nasalita. Follow-up report kang issue sa kan mga Irrigators Association yan po sa Kamalig, Albay. Jim, good morning Jim. Anong development? Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga parantabay. Sumada ini kan pagkiripon ka sa hapon kan mga parauma, mga opisyalis kan na barangay sa apat na barangay digdi sa Kamalig na dahil na nagkakataranuman na mga paroyan na naging presente sa opisina ni Provincial Engineer Dante Baclao, Sara Mayor Caloy Baldo, and Provincial Engineer, District Engineer 2nd District, Warren Azotea. Pigturuwang tuwangan ta BBP kaso hapon, ninda Provincial Engineer Dante Baclao, District Engineer Warren Azotea, Mayor Caloy Baldo kan Kamaligan, problema ang haros sarong simana ng natatapik digdi sa DCGB, partikular ang sitwasyon sa apat na mga barangays kan Kamalig na nasakripisyar ang mga pigtataranuman ni Naparoy dahilan sa siltation asin nabringka nagkapirang porsyon kan dike mga kanakaging surunodan na bagyo kanakaging taon kung sa insusog sa mga parauma maduang taon na nindang dahil natatanuman sa indang mga paroyan dahil na naghuhubas ang tubig asin ang maraot na parte gulpi ang basurang ipinag-anod na iyo ang minaokupar sa mga kabasan. Kaso hapon, iuso schedule ni Provincial Engineer Dante Baclao sa ikaduwang pagkakataon na harampangan ni Karadigde sa sayang opisina sinda Mr. Proming Nyiba mga pagiriba niyang sa organisasyon kan mga farmers, mga opisyalis ng barangay para sa pagformular na solusyon base sa mga nagunong footage kan team ni Provincial Engineer Dante Baclao. Iyon. Okay, Jimmy. Go. Double team pala ini ha. Double team. District Engineering Office and the Provincial Government, Provincial Engineering Office. Para i-resolve ini na problema na ipinaabot diyan kan mga farmers, buda kang Irrigators Association, buda kan Barangay Council, sa iling ko, makakaasag kita ka ang kimakaskas na solusyon tabi ang bagay na ini. Natula na nga ni sa mga farmers. Ano ang sabi? Ano pala so naging resulta kang uroron? Teamwork ini ta BBP. Yes, yes. Dahil man nga ni piglalauman kan grupo ni Mr. Nyiba na matutunga sa Mayor Caloy Baldo, District Engineer Warren Azotea. Bata ang tropa ni District Engineer Warren Azotea. Full force. Full force? Uyog-uyogon mo yan. Napano sa siyempre. opisina ni Engineer Dante Baclao. Mapod na naman nga ito si Henry M. Satuya. Oo. Apira kan sa Laugan Provincial Engineers Office na pinapanginutan ni District Engineer Warren Azotea. May team pang nasa luwas siya duman sa barangay. Sa mismong area, sa venue. Sa pigreklamo kan mga tawo. Sa Ligban, Tagaytay. The best. May team niya ako duman nasa luwas. Okay. So, sabi ta BBP, inabutan kan DCGB News kaswapon sa PEO, nagpupuna ang huroron, presiding officer si Engineer Baclao. Yes. Okay. Isang po na, an easement, susog sa PD 1067, ikan sa kilid kan mga salog na nakapalibot sa mga kabasan, may 20 meters, ibong-ibong na gilid, 20 meters, ang gobyerno may diretsyo na okuparon ini yung kinakaipuhan ang daga para sa kung ano man na improvement. Tama. Ang katuyuhan ni Engineer Baclao kan pag-establisher kan easement, iyon na ang posibleng pagibo ni access road para malaog ang lugar kan mga heavy equipment na madiklag o madisel sa silted na
o harababawo ng salog. Mhm. Mangaman-ngaman tabi, BP, uminabot si Mayor Caloy Baldo. Oh. Mhm. Kung sa'y naging katabang na Naging tululugod tulo. duwang 3 teams na. Oho. Mhm. Teamwork kung sa'y na katabang na ni Provincial Engineer Dante Baclao sa pagformular kan solusyon. Very good. Very Habang good. nasa deliberasyon, Mm. sinda Provincial Engineer Baclao, Mayor Baldo, nag-upload through cellphone si District Engineer Warren Azotea. Okay. Okay. Nagariday man nga ni piglalauman kayo dito na matutunga duman. Oh, Talagang talagang man nga nita. Ang sabi, nadadala ko sa cellphone, mm. on the way nga kami pasiring nga dyan sa area. Nag-coordinate sa Nag-coordinate. Provincial Engineering Office. Oo. Sa apat na barangay na ma-inspeksyon. Ngunyan, sabi ni Engineer Baclao, tama-tama ngayon, naghururon nga kami digdi sa opisina, drop by na nga kami digdi. Yes, magayon. Dahil na, man, nagkatiripon sa mga agresibo, pag-abot sa solusyon, as in, Yes. pag-abot sa trabaho. Yes, oho. Mhm. Jimmy? Jimmy? Naputol si Jim? Sige daw, ano. Aramon ta kay Jimmy kung ano na so initial na gigibuhon. Hello, Jim? Jim? Jimmy? Hello, Jimmy? Anong initial na gigibuhon mo na? Susog siya na pag-urunan. Ano nangyari dyan? So si Jimmy, ang communication ni Jimmy, VHF siya. Ano ang initial na gigibuhon? Ano? Tapos simple nasa planning stage ini. Pero makayon tabi sa resulta, no? Si Mayor Caloy Baldo, kan Kamalig, si Engineer Azotea, si Engineer Baclao, tulo na nagtuturuwang-tuwang para masimbagan ining pangapudan kan mga residentes asin mga paraoma dyan. Kami, Jimmy? Hello, nag-diferensya sa signal ta. Ngunyan, nasa presentation, may dakulaon na tilonduman o television, pinag-play so mga nakuang footage duman sa mga barangay. Aha. O inuko ba na kantulo? Yes. Papasurobli ang tabi, BP. Duman sa ampangan, iningutuhan so mga posibleng problema, na nga makadevelop kisolusyon. Aha. Yaon sa inutan si Engineer Baclao, yaon si District Engineer Warren Azotea, Aha. nagtatagdalagan man sa inutan si Mayor Caloy Baldo. Aha. Ang challenge na ngunyan, pag-abot duman sa mga problema, na-identified na sa problema. Kung natatapig babaha, dahil na nagubas ang tubig, iyon na nga nito, may bringkang dike, duman naglalaog, so tubig, and iba pa. Opo. Hinapot ni District Engineer Warren Azotea, so mga tao duman, kung ano pa ang gusto nindang i-request, sinalit sa lugod, ano pa ang mga kaipuhan ngayon nindo dyan na mga bagay-bagay na tangani na magibuhan ki aksyon kan DPWH pero susog sa naman nga sa linya Yes, may region, tama may man. district, may probinsya na mga proyekto. Agresibo si Engineer Azotea sa pagtabang sa pagtabang. Tapos sa mga trabahong arog ka ni day abo niya Gustutan mga arog ka na trabaho kita ka gobyerno. hands-on pala ni si District Engineer Warren Azotea. Yes. Pagkatapos, tinaram na kan na mga leader sa barangay. Pag-abot niya sa bagay na yan, charge na yan ba pondo sa Quick Response Fund. Aha. The best. Sabay niya pati sa team, pinagdidihira niya on the spot. Kuhay na ngayon inindaw in gibuhan ni plano, estimate na ngayon ni kumpiraan kwan kane. I-charge niya, ipinagtatao na niya kung saan ita-charge. I-charge niya nindo sa Quick Response Fund. Tapos nakadirekta pati siya kay Regional Director. Ngaman nagpundo, ito naggilid. Kauron, Director. DPWH? Okay. Regional Director kan DPWH. Aha. Okay. Tapos, sa mga footage, pinarekturan,
Okay. Garipig si send na duman sa regional director Very good. para sa nagkakanigong aksyon. Yes. Kason ta BBP. Makaugmahon man ang nangyari ng Jimmy dyan. Makaugmahon man. Paggilingon nga ni kaso hapon so dalagan kan hororon. Oo. Daiki kwa malibyanong maray sa paghanap kin solusyon. Oo. Ang Okay. sabi nga ni si Mayor Kaloy Baldo agresibon man gusto nga nindo sa aga po ng tana. Relax natin, Mayor. Padaranta na nga ki limang bakho. Oo. Dragahon na lugod nga kung dragahon tabing taginit. Yes. Niya nalugod sa mga farmers na sa Sir Askap Mr. Proming iba. Oo. Sa pagiling ko gari nagkaturulan. Oo. Kasi nakasungog. Bako pala niya karaw-karaw ngayon ining ururuntang ini. Oo. Kasi kung si District Engineer Wari Nasoteya, ano pa yan request nindo? I-request na ngayon nindo. Oo. Basta yang trabahong maagi sa Tapos. Oo, trabaho mi nga solusyon. Gibuhan na ngayon nindo ki-request, ipapapil na nindo, resolution, joint resolution. Oo. Ipa-endorse nindo kay Mayor, pag uminabot niya sa mo, trabahon mi solusyon. Ipasa mi nga sa Regional Director, RDC, Oo. nga sa Central Office, pagbalik nga kan kung may pondo na, ay tunmi nga yan tulos digdi. Yes. O, ngunyan, sa madaling sabi ta BBP, ang challenge na ngunyan, bako na digdi sa DPWH, Say na. bako na sa Provincial Engineering Office, Oho. bako na kay Mayor Kaloy Baldo, kundi dumana sa mga parauma. Nata. Sa Mr. Proming iba. Nata. Ready na trumabaho sa grupo, Oo. sa team. Ngunyan. Ngunyan, an sabi digdi, dahil man nga kami makadecide tulos kaan sabi ka na Sir Mr. Promingiba, tapos sa mga leader kan barangay, tayo ko konsulta man nga duman sa mga aragin, tayo may naroon mong siltation, dredging declagging an request ninda, ang solusyon, surubra pa nga na eh. Kaya nga ni. Bubugta ka na sinatabi BP kitinampo. Nailing muna yan. Tapwera ka na access road, bubugta kang pa sinakitulay. Yeah, nailing muna yan. Sobra sa problema nito, sobra sa solusyon. Di ba? Ay, makaugmahon man na pigigibo rin na yan. Ngunyan. First time ini na. Dapat sara Mr. Nieva, ex-kapitan Nieva, maghidali na kanta. Ang mga ni. Ang gobyerno, handa nang tumabang sa inda. Agresibo na maray. So, Oo. Mr. Baldo, sa akin ngayon, kung gusto ngayon nindo po, nantana tulos niya. Baga, ako, naawag mo kan mga araw ka na aksyon. Ngunyan, ano ang nakakahaloy, Jim? Bako nakakahaloy. Ano ang gigibuhon na Mr. Nieva? Para makapuna itong mga natrabaho kan gobyerno. Ni na, magpag-uli ngayon nindo, dahil na magparapahaloy-haloy, miritingo na nindo sa mga nakasakupan nindo. Yes. Ilusyon na nindo na tumugot sinda na itong gilid, itong ismet na pigapod, ilusyon na ngayon nindo na tumurugot na sinda, bugtakan dyan ki access road. Tama Jimmy. Tama yan. Ang problema sa siltation ta BBP, dahil man ngayon ni katapusan. Correct. Sigang oran, babakan. Pero at least may solusyon na nailingan sa tuyang mga otoridad. Sobrang nga sa solusyon. Di ang kon ngunyan, ang bulang ngunyan, yao na sa mga residentes, kara Mr. Nieva. Yao kara Mr. Proming Nieva. Kung pinsiron nindo ngayon, grupo nindo, ang kwan nindo, mga residente. Pag tubinugot na ngayon sinda, inoton ta dyan, bubugtakan takitulay, bubugtakan kitilampo. Access road, tangani na makalaog, makapenetrate sa mga trucks. Tama. Tapos sa mga heavy equipment. Tama. Once na nakabugtak yan dyan, may agihan na. Dahil na nga ka mo mag-iiribong-ibong sa salog, yes, na peligroso, dahil na ka mo maagi dyan sa dike, sa tinampong ng magmumurotor-motor na nga ka mo dyan paluwas, palaog sa kamalig, tricycle pwede lumaog, truck pwede lumaog. Tapos pag nag-ababaw na naman sa salog, anytime pwede i-declag. Yeah. Okay. So ano, Jim, ang commitment na Mr. Nieva? Kaya nga ni sinda nakakommit ka so hapon, ang commitment ninda, kukumbinsiron ninda. Pero kukumbinsiron sa mga pag-iriban ninda. Pero asap, sinda ang challenge, sinda nang picture challenge Sinda na challenge lubon mo niya. Kaya nga ni,
Sinabi challenge. Sinda pang piganapan kung ano pa ang problema. Oh, Kung ano pang di yung ba? problema, gibuhin na nindo kay Ako, resolution. ang pakihurong ko dyan sa mga barangay council boda kara Mr. Nieva, iyan ta yao na ang pagdamay asin action kan gobyerno. Dahil na paghanapan ki problema ang ang pigataw sa indang challenge. Ikol naman ninan ngani makapuna. Iyo, may punto man sinda. Taday man nga kami kan makapag-decide doon sa iba. Baka nga kung ano ang desisyon man kung kaya natural Makuya ng pigahagad ninda sa gobyerno na umaksyon para mahali ang makonyan. Iyon na nga simple. Diba? Yung pigahagad baga ninda. Sinda nang piganapan kay problema. Pero kung may rumiklamo dyan na nga habo, ay may problema kita. Garo, dyan na kita may kakaigwang problema naman. Sana dahil ki maghabo. Sa indan bulang mo niyan. Oo. Okay, sige na ako na ang punto ha. Baka kung abutong kan tama tang oras, mag-ibang tang bagyan ha. Iyon na yan tabi Pepe. So ang kwan ngunyan, ang challenge na ngunyan, yaon ang karamister niya ba, buda sa barangay council, sa mga barangay na sakop ka iyan, kung dapat hidaliw ng koordinasyon, nga ning makatang nagtaw sinaki, sige na nga, puuna ka mo, daralagan duman sa Mayor Baldo, sa Engineer Baclao, si Engineer Azotea, para punan ang pag-resolver sa problema. Iyo. Ay, so piganap ngayon nindong mga puro footage na kaipuan kulang. Kunin na nadurog-dudog nga na nga ni. Okay, very good yan ha. Very good. Congratulations. Maka-ugmahon Makaugmahon na. para krisibuhon ang mga taong inay, mga leader niya to. Buda, ilo mo Jimmy, improper coordination as in ang conviction nin mga tao na nagpapadalagan as in mga leader sa tuyang departamento kan gobyerno, pag nakatutok sa seryosong pagtabang sa indang kapabuda, pag seryoso na pag-perform kan sa indang trabaho, magigian mahinggian ng gabos. Ilinga yan dyan sa kamalig. Basta action agad tapos may naroon mo kahirap man pala ni Engineer Baclao ta BBP kan so pinagbarita ko pa sa primerong putok. Kan istoryang yan. Pigapudan mo nagsisimbag da siya, nagkukudo siya ta BBP. Nakatukaw siya. Nagtitext nga ako. Kaya ngayon, mga nangangalas nga ako engineer, nasa live interview ka, pero niya ako, ito na sanga nga ni Mr. Promingiba sa mga tao, piano mo ito. Ano nga yung pinaano na, grabe nga yung sakripisyo ko kato. Nagkukudos nga ako, nagkukoordinate nga ako, yaon sa linya, si Bipik nga ni. Imay na ron mo. Iyo baga. Punarog ka ng mga kanya to, mga opisyalis, mga ahensyas kang gobyerno. Dahil problema gayon kita digi sa palibot. Yes. Punarog ka ng teamwork. Yes, the best. Maging modelo aning sa District Engineer Warren Azotea. Provincial Engineer Dante Baclao. Yes. Yung Mayor Baldo. Yes. Magayon ng panggayon, improvement, development sa palibot. Okay, Yan na good. Good news yan. Yan na, congratulations. And alaton ta na lang so, response kan barangay. Anytime, ready and DPWH, ready and probinsya, ready and actually, Jimmy, actually, pwede ko kutang apudan si Mr. Nieva, kundi baka dahil pamansin ng desisyon De, tagasabong pa sa nabaga nag-ururon, di ba? Kasapon. Baka mag-meet. Anyway, sige, tato. Hilingon ta, ha? Hilingon ta, tato, ha? So, dahil na joint session sa Domingo? Iyo. Ma-joint session sa Domingo. So, meaning mananggad, baka dahil pa. Anyway, sige, bahala na. Kung ang balakang oras ko. Sa kwan, talagang iningutuhan ta BBB footage, pati sa mga basura, gusto ng tirahon ni District Engineer Warren Azotea, kundi sabi mo, sabi kan, kadiba digis, pang barangay na ngayon na problema. Pang barangay. Hindi na, ano pang yung problema? Basta halong tanang ay di nga tabi engineer sa barangay naman nga yan. Disiplina ng kaipuhan dumaan. Iyo. Congratulations digdi sa kana District Engineer Warren Azotea, Provincial Engineer Dante Baclao, Mayor Caloy Baldo, sa ludaran tayo ni Tabi. Napano sa opisina kan PEO kaswapon? Iyo nga, nahiling ko sa meeting Nahiling ko sa meeting. Puro man nakamask sa mga nagme-meeting. Okay man. Observe sa protocol na distansya. Ang isnakan, garso itbulaga,
Anong isla kan? Basta antes Mani? isla kan duman. Mani sunali. Pati pangutuan ni Gua. Mani? O sa team ni, i-recognize naman ta BBB sa team ni Provincial Engineer Dante Baclao. Yeah, Kompleto man sinda duman, pati sa para drone. Oh, yaw naman. Inspection yaw duman, so Oh. assistant ni, nalingawang ko. Romero Girito, District Assistant Provincial Engineer yaw duman. Yes, yes. Oo. Aha. Nagkabiriglaan ka sa hapon. Mm. So, mga kuhanan, mga pamayukan, ahensya kan gobyerno. Yan Okay. katuro para naman. Naghapon digdi sa Kamalig ka sa hapon. Very good. Si District Engineer Warren Azotea. Pati itong sa problema duman sa Libod, bypass road tabi BP. Solved na ito. Ay, sa pinawad ko sa imo palaan, sa pinawad ko sa imo, nakabot na sa dito. Sige, saro-saron ta, ha? Saro-saron ta. Saro-saron ta lang, baka magulping. Bypass road, solved na. Dahil ang problema ito. Sabi Aya. ni District Engineer Warren Azotea, solved na ito dahil problema. Yes, yes. Aha. Aha. BBP. Ang sa to yung mga dagdag na informasyon, apresyado ta, saludaran ta, ang active action, kan teamwork na ini, kan DPWH, Provincial Engineer, asin lokal na gobyerno kan Kamalig. Jimmy na salita, DCGB nyo. Approve na, approve tayo.